Oboroso bw'umugusi. Mwanchwa umurigeria omorgobane ndum ya mega yagokora igikaro na Cyprian Nyamwamu cyokine gukwirania gwika SMS mangana maya aye Nsoko TV unyara gokoretera mangana United gwaga kuro chinsemo au esenchera ayo obo ikiranu rietera nenchikuru kwa Daniel Omwaga ekanye nkoretera mangana yo abariki baito igo batene no kurwa chinsemo au emu Nairobi akisi amo na Nyamira ine nkoretera mangana yo senchera ayo obo ikiranu nyoranga abagotengera agwetera asemetandao yeto ya kerero ese YouTube Nsoko TV Facebook Nsoko TV na Twitter Nsoko TV. Mwancho murigereria amaya chinsaisato nigotokoga kanaende semobere bwo omusacho yomo nigotoka ogo obetire meyo na gutigwa anabantu batamanyiri ime yechiro ya mbongo ebunge yabo machoge barabu ime county ya Kisii yagusira Christopher Nyabwari nigo akageire ego itwa ekero aruete ase enyombe yemo yo ogo ose yo kwego kya obutukobo gukira arero muri kito Dominic Nyabuto Onderi igakoreta ara weekend semero gekero kyo na gotonera roboti aroko bwatia Amayenda ni gabwata nseme echira mugonga ime ward ya Bombabe bunge ya Machoge barwe county ya Kisii maga yabamenye ko buka na konyora omubere bwo musacha yo mabetire meyo na gotugutwa paragati narenge gazi ya nase narenge na iwe bikuro bikubuga nachikucha nanyora omumuro kwetege mumuro itabwati mangana na ndo mumuro ino muntu maana sana na acha sa kunywa amaru toka manyora kabwate mukungu pi iye ndanjete amaru aye ende nyumbara abana baye muberoye twanyora akiri goroge arokora na kiraro na kubobe sana na enda amanyi ngalende ngwite karenge utatigarende okoranga tali abwitiretu Nyagusira Christopher Nyabwari ni gagotebekana kurumeremo asasete menyombe yoko yogokia na maiga yaye gokora chinkwana no mogende bwe gari ya moyo muchanga oyiba kore gasinere asitaramanyekana ayabwatiti kurugabu ingana yene kigwane amate yae akire meyu emenge okoronga negesire gose meyu gete emenge sana nturamanya exactly na ingi kiabete lakini rende what we are told inga no are inga se baega korkwesi and be sapenya lodge no are inge banga kuikange jinsa kianda iga nenus bagasoka ne driver bakagenda gukia awese bachiete ntuma itinga what transpired kiarenge kagero mwana ya are goitwa engenjo toro cha aitire bobe sana igabune family to kumiri
kere tweneti omongi na igoro naende tutware bona matangande bona ekinde egento kere torochana egento giokumi sana gukwana no magendi oyo batwarete chinkwana na Nyagosira niga abwata yaiga sana ndeka 9 twabaki gari omwigonte ya muyibona komborte nduyane nyumba lakini tiro kora tindo kona kuraro chiwe shimu chana ko tiro chingo kwande ngacho shingo tiro chiro chinkaba chiwe shiga aljo to ndi muchanga chiro chinga kora kingatikana nacho ichimu chango igoro kamote ibono onye tukanya go igombo seji koraki rali gali bono mambe ugoki tuma kole sabu ngalo sabu ndi muchanga utoko tuma kole bochwe secho chionsi naimoka twajira nandi gochane onte ati ngorara igo tiangoleki tigansi bege ntukia nanga ndoreki ngene nda ngo yo kono kurara mwa ndu yawo gose asokoreki asigali akati anjiri gali menkura ntwaja kasi mwalengi nasiba igento kulikero na china siba chibye ibere twaso kana limire motwalengi ganera namote igo koreki toyandura lega igali namo boke kefungu paso nali china mo boke kefungu tumukawan kurwabu chinairana na kero muruyo ndwara na baresa ekera bono obotuki bwachakire niga abamenyi b'echire iga ya mugunga basabire serikali gotingi oborendi asaya iga kubwatikana no komentakana ko bikora bikogosereria omorembe twagwitinesiria amang'ana mange mugunga tutari komanyete sosi ya amang'ana igo twari gusaba communication ya bengi ya abamenyi ba mugunga tumanye ng'ambaro imanyete na barabu nechipachi aitu ka omonto anyura amaru mobeka bene protocol mana arendu na anda ikigubwa because nechi besa koretera ekero tokonyera ng'omonto onyura amaru ase epato anyora okule is unfortunate ng'aki chipa chinchichete tokonya mugonga onye nokobwa amasa chiza chechipa chibeku chiogosieka twatwarira obwa maiga yakoreke kyogo chani go mobero Nyagosira Kristo banyako bako bocha senke ndi nyaktari ogembo ase amate anyara ko bako saba basika banyako bako korobo tukibabwango rikoreta machibi ngankirete omwanche bakonyako ba ogoitwa kuripoti tsen kiao namba magia soko TV koroga ase chiri amugonga egotoka ase wodi ya bomba baime bunge ya machogo barabu kaunti ya Kisii Terani Dominic Onderi Nyabuto chomulgereria gutigana nayo tiga tutamukimba kemeye kaunti ya Nyamira abantu 33 nigo batangira sinyagitari ya Nyamira and Teaching and Referral Hospital mayaga yokorie nyama ayeng'ombe kwete kurwa ejumapiri ase kinyero kianya keore imeye ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira korengana nabaroira abo obariete nyameyo nigo bakweranga nigo yare neri misu na nigo bachagitwe kurumwa amonenda na bosa alitko olegoro maragoba korengana ano omudirector of primary health services imeye nyagitari eyo John Kimani nigo aenekirie ayo na kotebabuna abaroira abo nigo bagendrete buya na amariogo Mulikito Steven Nyari Kiembunde okoreta ara wikisi nyagitari eyo na gotona ni roboti uro arokobwatia korengana n'abarwaire abo bariete nyameyo nigo bakweranga nigo yare neri musu egento babetereretirio kakoyeria eng'ombe ya kwete ase kenyoro kianya kiore wodi ya Bunyamatuta bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira kurwa rituko ria Jumapili iturangirie tukangwa bantu batuwe ng'ombe konye ngo imukigwere onyidali ngo chabali ngororo kebali gucha kanyore ng'ombe yakoriki yakule ekero yakwo mwaka tare ngone kanisa akoreteki achiete umungina no arenge isiko ekero arenge isiko akateba umunye mugako uchire kanisa koraki injunya ng'ombe muti tutindeke ekero twanyenya tukarusi iyo tukatindeka umungino yagatena ki mwale kurusinke muchikoria kiagira abandi nabale bitu arenge mwale kurusinke muchikoria komte yaya tia turusi bono gwakoraki gwateba no twarustirende no yaikire igo nabo tulenya gitari abo nigo betu nyameiba tindeke agacha gotwa tori agatatikerie rongianya gutindeka nigo bano bagwatete bakayereta ontune eyu nigo twagwatete ntutukari
mono abang'ana wariete mono na intwe abana ase tarobene Ensoko TV goikenya gitari ya Nyamira Teaching and Referral ase goikabonega bagendrete no bobwenia nigo bakwerera kurumwa nenda nabo igo bakuminyoka ndangonyenyere na ndinguminyokande sana ye yawa tedi musuga ono no boterinde na no choma tabwinyama kiro muntu bono turu chintu aleterende kiro muntu akaigwinya mango kirariki gotioke ate mukundu mirende nuri akarumi nuri akanda akarumi yonde nyame bono bitare tekenyoronka kirite nyinge sana kurumi guko Korengana no director of Primary Health Services asa Marieta John Kimani nigene kiriege korekyo na kweranga nigo abaruira bugo ikabono bagendrete ko bwena buyana mariogo ase bare ase nyagitari ya Nyamira. We dispatched our team. We did further investigations, but it was a bit late, so we are resuming further investigation today. We are also sending the samples to government chemists, including the meat, so that we confirm actually what could be the problem with that meat. Nige kurentindi ya nyarre korwe wago cyabamenye ba Nyamira nabo igogusi kwene kingankwe tanga bare koria enyama ekwete nyuma etararigereriwa nene mono n'ababisa bari abatene tobo chenu asegetabe kyo ime ya Nyamira. And we are cautioning our members of the community. Let's not consume food that is not inspected, especially food animals like cows that have died, because we may not know what type of the disease that may have caused the death of that animal. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Mwancho mulgereri nerebu ya kulia endagera erenchenu eliogotigana na maruira mange ajara kwetera nonye no buruiro tamanyiti kurende tiga tosike motwe ese county ya Kisii asegati ya barai kurwensemo yebunge nyalibari masaba nigobekerana asematanga ayokomwania Desmond Mogere okuoyo oyusuru bugima bwaye egwetera somo basokano mube abwe bara abo asegati yabo bamwakera bagosebane kikomwakere koko oyokabiro mwaziri boberende bwaime omoske Fred Okengo Matiangi umurikito wikiri forenge nigoikana somo yagabwa matangayo na gotorotero boti arukobwatia Nasa matanga yoko mwena Desmond Mogero kuoyo oyole mumurumu abo Franco kuoyo omaralia bwegete sene kya Radio Vuna meke nyorokia na Ivasa friends kiamo kama award ya gatesu ya nsemo ya bunga nyaribali masaba abo asaba ntukura chinsemo ao baikirana elio korwe ngora yabo ucha senka ya nyagosira John Changa asoko musiria omwana makakigima gwetera sumo basakaro wepara familia kuoyo abaraimwes muligaiga abasani nabayiri nanche na achirigaiga nchindete pole ane uchisi family egaki asaba gende baitu bari para igango turenda maisha y'abantu bandi mumuro yorarire n'umwana omukena arorire otigira abantu abake timaitingo gocha kubarenda guchumutu abura nyasaye naro barabaikara na samatanga yo nigo baru engoro yabo gochia senkeyo nakababole muna magombo gochia sabana bake abuo batigara Desmond nanche no musani ono kabeire ekera arare tenganyore report na ndenga yego nganya or accident nabona atware tumuchano munene Bunere botambe asemesangarekana ngabune yo ni gabara ibaga siasa bagoikarana erokorwa engora yabo nego kwenyorera libaga lyo kwa na siasa bale bwate obote boko bolia ebiroko ao na bali bale asichia bisi nigo baira libaga elyo eriko kwanera igoro yo bachori mu mwaka bachirwiro na 2025 bere abwasa bamwakere koko oyo kabero mwaziri ase wizara yobolende bweme Dr. Fred Okengo Matiangi pinge Matiangi lakini mtwara gusi tetene namo tuwate siyo mintu kitua manyore na nero so kira kurugusi okobori bo president eto bwate ji function ibere Kenya nto bwate Matiangi togatwara na Ruto ngai mota etembo orikoru ngomota etembe na Matiangi osenduto abane nigo bate babuna siasa cha mariogi tichiganeirie nagogosabwa bochangora okoligikura kurugusi ekera to bwate monto koligikura kurugusi lazima na sis to behave yani nga ano gotagete osiwe na karasi koyo mino ekirogo kebo MCA
tutazungushana hapa chini kyobo chumbe ntocho turwandre ondonsi olinya sagwa kama butanero gocha kugamba igo bono ntobwati pingamizi ende yonsi nonde bwensi obwate obote bwo kubuli chikura omwe MC bwe ward yo yagesu omusikantoni onkundi ojobo igo ikara na matanga yo nigo airali bagelyo okwanera magenderero nemerebero ya magenderero iyo county ya Kisii ebegerete abamenyi be ward yo abwo asaye mu serikali enene asoko erega kubwatu kachibesa ku county wetera asoko letencherenya yekerero yokurwa chikonda ekorokwa procurement county government ya Kisii egasendeo stoko raboniga ne real last financial year chiresa chirtu abegete kitatumegete last year na chichigenda togo korubuna baona iga inyagitari ito ya Gisusu negenda takonya korosigwa ngo kuratora renovation chipara nchiro tu abegete last year chitara korwa ntogenda togo chikora chonsi kali enene ngo chenchere system ya procurement na kiyokera tutaracha kegasi abagabana mbo merentamo wagachiko challenge amangana yikotini ntoganyete tonyore verdict ya koti tumanye na kitogo procure bono enka ya Desmond nigo yare migwe gotwara gosemeria nonyene chingakie chiga cyobokendu no muichano monene na igo nigo yategeire asenkeyo kubalenda abana bwa bake bategeire magega elinda bachiko babantu abanene ngo reporter ya Ensoko TV korokega sekenyeru kya Naivasha ensemo yebunge nyaribali Masabe county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge mwanchu mulgireria mega yoroboti rura Wycliffe Orenge bono tiga tutambuke naende ase abarai ibagusi korwa ase serikali emambia yeri tkwalero nigo obaigora okobekwa westima imeyensemo yariana bonchari county ya Kisii omorobiro wau amona moteneni iwabasubati imeye county eyo omoskedonya Adoris Aburi omuchumbe bwebunge ya South Magrango omoske Silvana Sosoro bwebunge ya Nyaribari Chacheza Hill Janda Moseneta omochore omoske Hisi Okenyuri egati yabaraibanda bange bagokwana ekerekyo nigo babolia omogusi yanyebwate serikali erabisi eliokonyora amagenderero ao nigo baboliria abantu ba nekinga kubwate kosenkweli kibale no moroberi bochenu osha na akomwagwatisia omoroberi olia William Ruto elio okwenekia inga nkonyora bare amagenderero oboikiranu omorikieto Petro Machini igo akoreta ara weekend semi yo yaliana ime ya bonchari na gotona ngiroboti rokobwatia ensemo yabarai bagusire serikali ya Kenya kwanza kurwa sorogongo rwa Gusii bakorawa no mutino bobo subati me county ya Kisii muskedonya Adoris Aburi mubunge bwebunge ya South Magrango muske Silvana Sosoro muchumbe bwebunge ya Nyaribari Chacha muske Zaijanda mumendero bwe county ya Nyamiro muske Rushamomanyi no museneto mochoro muske Esther Okenyuri nigorichikorerero banyako bagotara asensemo ya Diana ebunge bonchari county ya Kisii asomorobero bokobeka chinguru chomurira sensemeyo serikali abantu baminto babonchani mbobe nakoleka ekero nachitega ingangoli gyobolemo epara yale kororo se yale ngo ingore mete pare tinjo steyo bonkani tinso ago brama gendra okwane kerekyo ni gabare yabo basirre getambukiro cyo muraybo enzo Moscow William Ruto yogokora obokurumi anena mona somoro rwobo chenu osha. We support His Excellency the President's mission ya kupigana na cartels wa corruption wa SHA. Watu wanaenda hospitali wanadanganya kwamba mama mjamzito amezaa watoto 9 kwa miaka 9. Hao watu tunasema washikwe. Na wale wabunge mnaenda kuwatetea. Wengine mnafanya biashara na hizo hospitali za ukora. Tunawaambia chuma chenu kimotoni. Omochumbe bwebunge ya South Magrango muske Silvana Sosoro nigabori abananchi gosire serikali animono asokwe kinga omurobero yo bobo chenu ngonya kobago gwikiranwa asokori komono chinga kichiasiasa chiboika amangana siasa nakwano takrabona bakke myaka ebere lakini bono igo muntu naru gwate kebeti kiamo buko okobaga buna atagete togotamera muntu togotamasi kuroso muntu gwate kebeti ngaya ya ngawo kanyete 20 ngakwage chiunere 2027 ko murustori bokomu boyo eyu 2027 lakini bono iga between nao bakenga kiyo obenjara asengona yabo igosoro nigo boigo amochiri abantu bali bonsi bakogenda mu minchano gwa kwisuko kwae Aden Duale asebono aboriri omurembe asaba botani bonsi nabarayi ya sorogongo rwa Gusii na gutiga siasa chia genkyo. Nilisikia waheshimiwa wengine wakisema ati mnaenda kuimpeach Duale bungeni. Sasa watu walikuwa wanasema hivyo, niliona waliita press conference. Bunge hawaonekanangi hata. Mimi ndio chief. Wanakujenga once wanapotea.
Namba 2 mko wanne. Bwana mkibali if you manage kufikisha signature 10 tu kuja niwape zawadi. Jua mtafikisha. Nani anawajua? Nakuja kutishia waziri hapo mmoja anafukuza cartels ati mtamuimpeach. Nyinyi hata bunge amuongei, mnaongea tu press conference. Kwa raia amwafiki, raia amwaoni, maendeleo hawayaoni kwenu. Kazi yenu ni kuchukua waziri hapa. Tunawaambia shetani afanya nini? Musikilizaji janda niko mono hanya kabaga ko morobero yo okobokosha na niko rach konya kabago konya banki. Na wale ambao wanapigana hawataki mambo ya SHA ni wale ambao ni makartels ambao wamekuwa wakiiba pesa kutoka wakati ya NHIF. Leo hii SHA imelipa zaidi ya shilingi bilioni 49 kwa watu wa Kenya, hata wale ambao wako na matatizo kabisa. Juzi Nyaribari Church, kuna mama alinipigia simu akaniambia, mheshimiwa, tuko na bill milioni 1.3 milioni. Sasa tunaitisha mchango. Nikamwambia mnyinyi mpanga mchango, mimi kama mjumbe nitatafuta ile nitatafuta. Lakini wacha tusukume mambo ya SHA. Kuripotiria Ensoko TV kurabonchari akaunti ya Kisii Ritera na Pethuel Machin. Omwanchu omwegereri chabituke kideka 19 igiro chinse sotochia abono maragoba nabwe nonkwirira mutumokono mutangani kolende ntrachi ku mutumoka nganchere ngosomere chi message ibere isato obuna chialikirwe imeyo murumeto wa mangana mayabwe chinsa isato akorokwa nganere omosori bwegesusu Dennis Kerandi aka omosori bwegesusu korwa na Kurusi Salam City Club koikagachuba aseito watching live asendo chago tebanga ga kima bono obarebi no bobe imabwa moreterere korenga agokwandro omosori ya motoka kabetire meyo menge kirage mega ayokorwa senyomba ayoko egokya. Colton Otto agotewa following you live from Nairobi mbiyamano Colton osokwenda kutubwati akigade kene kigeteseni kiao okia avene against Soko TV nabaigo agatebanga jeria kirubo tuned in kurwa ngumbu Manama Bahanen Kingdom goika Akisi County Nairobi eyungati yabantu bagente kulika chi message go cha megaiga yegeteseni gitoke beno mwancho mulgari kolende ko iri mutumo kumosini ginkorana nchigenda go komanyia amangana maya abuna agendera tabwatika kurwa chinsemo ao Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liokuraria asegete senieke asoliguri lyakibusani torikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 mwanchu muligereri ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase 524 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko yagusi sichinsemo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyarako batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyarako bakoigwegwa na nene mono ntonyarako batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyarako bakoigwegwa mwanchu muligereri ntonyarako batoko genda ase bali barasa masamba une chinsemo chia mulo aliaso mugusi yale enuletie tonyarako batoko ireke gusioro no mugusi yanyarako bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyarako batoko ikoro nelio mugusi nere anyarako bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no gotochiko batogokora ige korugeito tonyarako batogekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyarako batogokorareria okorarikwa nyagosira asenchera ebwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Nuganite skuru aso mwana arakora buya asa masomo nechikosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganio a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana saba no muko na turetera ande ko basaba mo byandira turetera abana kyagere skuru ye buyere tubate je laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagosoma asamange twakeresimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nsoko TV. Oboroso bw'umugusi.
karibu nende mwancho murgireria mega yo gukura mutimo kwa mwaketi gatira nenda mangana mayesenchera yo bwikiranu abarai au korwa gosebakora no mubunge onotimo grango Joash Nyamoko yokuriye kirego kyobo senator imeye county ya Nyamira engineer Adams Mochenwa yokuriye kirego kyobo chumbe omoske Isaac Ateba egati yabarai bande nigo baikirana asomo yega abwa matanga yamo imeyegeti iye kerenyo ebunge ya North Mugrango imeye county yo ya Nyamira ase siasa cyabakoba chiko betanse nigo Adams Mochenwa amwana Walter Nyambati ibagendera gusaba serikali ye county ya Nyamira kuligereria amara muri bo masomo oyo ECD nabayigo amagendero au imeye county yo asensemo ya Nyamoko nigate birenga omotie nyobo cha igobabo cha kubeka kamago ogyogo cha kyabene University ya Nyamira asensemo yo ya Kebonyoru imeye bunge yo siasa nanyanigo nigo chiagendera kubwatanse sekergo kelia kyobo MCA asiye bosebose bochori bomotienyi 12 ubura babochori oboke muri kito Steven Nyari Kiembunde oyoika asenseme yo nigatorega roboti rokobwatia omubasorero ase muyega bwa matanga asegeti yekerenye bunge ya North Mugrango ime county ya Nyamira nigo abarai ao baikirana ase oyokoriya ekero kyobo senator se county ya Nyamira engineer Adams Mochenwa nigereire teneni na gosaba mumenyi kumwakere kura yobo senator somwako 2027 asekeria tebirenga nyore kago chiago chorwa sekerogo bene nigarache kwene kinga chisemi cha ECD chichikobekwa chintangani ekero araike ase bunge ya Senate 2027 nende nabasabire support no asekero kyo senator nende bunango bataibo tambe enche ninji gukora representation erengia na oversight erengia negente getangani bunango ikaria Senate ninkwanire amangana y'abarimu ba ECD asengenja amasomo buno mugusi na aratigaire tokominyokera nende foundation kobekire to mwana ngia gutira nere kogera omwana gochibusyo otwara amarora amaya nendo otwara kabwato musingi omuya igo bono ninji gukwana amangana ya ECD egera abarimu beto bakanwe asenga kiebwenerete neria kabere banyora masingira amaya manager natewa about unemployment nchebuno senator oko 2027 ase roli iliane egochikoro kuga representation oyokoriya ekirogo ky'obojumbe imeye bunge ya North Mugrango nigagendereire gosaba mu North Mugrango kumosira asekeria kweranga nigakagerete nga Nyamoko na chikoborio bogavana asekorende hatebiremba chikomina na senyameni ya 2027 na boli chukura shobujumbe wa North Mugrango tukaburatana n'omuzikoyo na murigereti gabuziane kabwatana agawutiga ngachwa akagenda bunge na indesti ni murigereti ngora na kango skore buchigora kere kine kukyabo yiwali kwateba ngayaya na otole bono tikatokunane asensemo yo mujumbo North Mugrango moskecho Nyamoko nigagenderere kuyakire koko anene mono asokrete University kyabonyoru asereire nga kitariki 22 umutienyi oyo iga na chego cha kya ubwagachi we University ya Yubene on 22nd of this month na lito wa ground breaking ga kyabonyoru in the construction ceremony work. Iyo tubato mwako manene sana kere sege yabere etambe kuweka mwaka na garamane moyo and we were able to realize chindoto chiria chialengo ororo yo to make sure the university ororo isa kiamu gakendo kwa 14 acres of land to obtain the Navaskeva housing already mbatu study elinabanyale kubeka some classes iga moino Walter Nyambati osebe oyugo chakoboria ekiro ky'obugavana somwako 2027 na bayigo munyakirogo che Otamo Power niganya reko baga korage byara bokongu ase serikali ye county ya Nyamira Nyamira yeto koje mure bateme chande menge mechande Nyamira ne menge tokwato bokongo ronge
Onye mbote kitokumeona utochane ke county chinde nonya Kericho nonya Kisumu nonya Kakamega. Nigo siasa chowe msiebwe kerenyo chiabe tansi Yorubshem Yanumba Waika Tabateva na nche no maso la kurige ke OMCA asekerenyo ward gendo kerenyo wote yeko nyago weta rumas nganya numba tayotebe gendo ko batevia bali na banta abo bakona minganu nayo tigatora ron 27 November nombo ekere chikule chio kubasa bintu mbere wangama samu mwangere chikura abagaka ambare nyumba mapema saa 12 Steven Nyarikembunde Ekerenyo North Mogranko County ya Nyamira. Mega yoroboti urumo nchumulgeria obwa Steven Nyarikembunde ni goli tukulia lero mugabana abwe county ya Kisii Paul Simbarati aina nachi uniformu chinyago chia asabazgari ibe county na baigo ebinto obyoko byomosiki ebuna chitarumbeta achikonu onegati ebinto obinde ebyo birachikwa babigo tumeka ase ogosaso kya emeyega aye county gakora omeruberio yo ime yegeti Kiagusi Stadium Simba nigo atebire buna nigo airete egetambo kerekyo gyakwana uniform eche konyora achiabakoteire nabuna enchere eyemo yokubabwata abasigali abo osebalia abatali kobeka uniform ime eye county eyo boigo abasigali abo nigo barairwe egochia kwera amasoma isaine ali sensemo ya Gilgiri elyogotinya obokoreri bwabo naboigo okomenta obongaini ebo isaine nigo asimba nigaba enekeria buna abasigali bali babere bakora emirimo asechinga ki echintambe nigo obarache egokinibwa ebirogo obyaibo muri keito oikerane senseme yo Frida Kirbo niga atwerege robot yoro asenchera yo wekeranu Bunenchereyemo yogotinya obokoreri ime county ya Kisii nigo mugavana Simbarati aikirana imeyegatigie chigosori Kiagusi iliokora omorobeli obokwena nachi uniform gochia asabasigari be county gokwana nigo enekia kubwatuka ebinto ebirabe bigotumekwa n'abanyanyimba abo. Your county enforcement officers and officials of official launch of Kisii County Enforcement Plan. Today, we issue all the 368 enforcement officers with 2 sets of uniform, a pullover, boots, badge, berets, belts, and traffic marshal will be given umbrellas, reflectors, and jackets, and raincoats. Boigo nigo ainekebuna eyongati yemerobelio eserikali ye county ya Kisii ebegete eliogo ikirania amaoncherelio nonye nabo nigo abasigali be county barabe bakoenekia obolemu nabo igo obwasio kuchinga ki chobokoreri bwabo. The officers comfort and begins in their areas of work, as well restoring confidence and identify as they discharge their duties. The issuance of these new uniforms is among the reforms the Kisii County government through the Department of Administration has embarked on to uplift the welfare of our officers. Arati boigo nigo enekia kobeka enengo ensemo iliokubaira ensemo ya Gilgiri iliokonyora amaigelio. We send the chief officer and the director to NYS. Put into the budget some money, so that 18 million, for all of you, and I want to pay all of you to go for a training to get the skills of coordinator. Therefore, for those ones of you who will not make it, you have no option. Is to vacate, give chance for those ones who can be able to give services. But very soon, gentlemen and ladies and gentlemen, be prepared, you can take it. Chinga kicho nigo agokera omorobelio o Ajir oyo obeire kogosira abasaya eliokonyora obumanyi bwebirengo
gwetera chikosi babere bagokora magayo gosoa chi university gose chi college. I'm going to look for my own resources because we don't have plans for it to put into Ajiri for all Ajiri centers to get enough resources for training of our young people before they join university and the colleges. Tumeweza kupitisha wanafunzi hapa zaidi ya 26,000. Pia niko na furaha kusema ya kwamba tuko na wanafunzi ambao tumeweza kusponsor kwenda shule tofauti tofauti. Kerubo Frida, Ensoko TV. Mwemono morike ito Frida Kerubo noroboti oruo korua ase county eyo ya Kisii ase getikeria akia Agusi Stadium. Na abono omwaziri w'oburendi bwaime Kipchumba Murkomen osingereire buna abamenyi ibensemo ya Mandera nigobare igobano n'oburendi bwaisaine kubatekana anechi segi echio chintindi chigenderete gati y'abanajeshi ibensere ya Somalia ekiombekeria kia Al-Shabaab amo onabanajeshi korwa ensemo ya Jubaland okwana karinge imeye county ya Kakamega nigo amamochiri bororo abarai baria abakonyemeria serikali asekeria nigo oba onchoreirie engane yo na konyekora engana ya gisiasa egento muko menatebere buna irarete usera turbanyo morembe imeyense ya Kenya. Wanaenda kuongea huko nje kiolela mambo ya usalama. Wanatafutia siasa ya pesa nani mambo ya usalama. Kweli tumekuwa na bahati mbaya kwamba watu kama hawa wamewahi kukaa kwa National Security Council. You know, mtu umewahi kukaa kwa National Security Committee. You know, huwezi enda kuongea kiolela mambo ya uongo ili kuharibia nchi yako. Mimi nataka kusema hapa wazi. Kenya is not under any threat from Somalia or any regional force from Somalia. The only threat we face as a country is the threat of Al-Shabaab. Mwancho murgerelia chapto kire chidage ka emeronge ne mochi insa isato chiaba ono margoba nabwe nongo ikiria mangana yo amaya senchera yo bekranu omoerio wakabere nenche Daniel omwaga gochakera insa ye moya bara margoba ego ika achinsa ichiga inkogo saba ko buteragabwe nende tumira nankyo gochakera chinsa isano onaisato ego ika chinsa ikomicha margoba imoyo muruberwe chigosori nabanyangongo aiga ntochikuyego kia na wesomia amangana inyora litkoria ankyo ntokabwate abatiotereria abenko yokorwa gotukose korwa Shabana FC orosagerori rwa TRB bakweruka TRB branch bakaremega iga nende igabawuchikogosemia amange tochikumanya ngikagenderete ime na iskoyense korende kintarakora omwanchu muragirere itkurero nigo timu ya Harambee Stars yabako ikorwa gosusurwa arago gotiringwa chigo isato asaya mone timu yense ya Gambia ase egosori yo kurigia etigiti ya okonetera etigiti ya World Cup yarakorekane uwachakera omwako gocha 2026 kimirano kya World Cup nigo kerakorekane imeyense ya USA Canada ama ona Mexico korende Kenya bar kanaga kabobe abamurabaye Ben Makadi igo bari gereti bono buchi agotia makonyoro bobwi agosori abet kwechi matatu karaba gosori ne timu area ya Seychelles marogo bomya omonguru abenaye